Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tawan intugot ni Lloyd Acacia. Inted na ken ni Amy ti address na, tapno ijay na amapanalaan, ti bayad, tinawaris alako na. Napan nga da Amy ken Gemma, iti nasaong address, ngam ti ina ti baro, tinakasarita da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Maartapan kanto, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ko kumaapidutan? Ngam ka sa pulak dahi ti akwarta, madam. Kan saan ko matadinawat kada kayo? Inton maminsan, bagbagaan nyo di bastos nga anak yo. Saan abastos ti anak ko? Si ka mamirmiraot! Damagan nyo iti anak yo noan niya ti atraso na kanyak, madam. Ngam, awan panawon ko iti mata pobre a tao. Mapan kamin. Awanan mo do ang mamirmiraot, bastos! Narespeto ak kadagiti tao, nga amo na respektuan ti pada na a tao, madam. Ngam no di na amo ti rumispeto, sabalin asaritaan dayta. Nakapanaw dan, madam? Anya nga ta tinapasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman na sumangpot. Imtuodak, noan niya tinapasamak. Diyak kaya ti kinabastos day jaya babae. Nadayaw pa'y mat, idi siyak ti kasasauna, madam. Di mo man isakit da padam ang mamirmiraot. Da kayo nga minti agbagay nga agsarita, tagpada kayo iti kasasaan iti biyag. Madam? Saan kit din? Mamirmiraot day jay a babae. Itsura lang ang tikawas na katawan maipanakal na. Pagkunaan yumat, madam? Di mo ka din nakita na pimpintas pa'y ti trapo ngam tikawas na? Nabiit ka mo't anaglako, anak ko. Ay, ada nang dalapos iti lakok, nanang. Iso ka na iwaris. Di sayang tilakom no na iwaris. Pinabayadak iti nang dalapos, nanang. Apay nga ruda kasta ti itsuram. Kasla dagura kadagiti matam. Bak nang tinakadalapos, nanang. Inta dyan nakadalapos ti address na. Ijay ko ano pan inala ti bayad ti inwaris na alako. Adda ka di madya na pasamak. Iso amat iti teacher po, anak ko. Mata pobre ngamin ti ina ti nakadalapos, nanang. Mamirmira utak kano. Tajay la kano 3,000 tinapnapanak iji balayda. Impurwak nakit din iti sangok ti kwarta. Ay, bastos ang arun no kasta. Agpada da iti anak na abastos, nanang. Ngam ikarik, artapak to dagiti atap tao. Tatang, agrobot kayo. Napatgantilon ko. Ti paggatang nyo iti dakdakkel abilog, kan makina nga usaran nyo nga agkalap. Ha, pudno ka di anak. Makaadayo kamin ama panagkalap. Wan tatang, ngam masapol nga agbayad tayo mat adagos, no lakat ada makalapan nyo. Tapno malpas adagos ang mabayadan tilon tayo. Uwain anak, basbas siti mabayadan no makabayad tayo adagos. Wan tatang, kat inton makabayad tayo, mangrugi tayo nga agurnong para iti arapaap ko iti lote. Patakderan tayo iti pagnegosyoan. Uwain anak, di ka paila nakaturpos ngam addan planom. Wan tatang, sana bale, tadanda ni akmatan agturpos. Ala, intangarudin alain tilon mo. Imbagdadakan, agsarita tayo tinalapat. Anak ka diti pagsaritaan tayo, mama. Kasano anaadaan ka iti utang iti may saan na babaa klase ti tao? Bastos pa'y? Mama, kaasimit yaglakla ko. Nadalapos ko tilako na. Jak na kontrol tilugan. Anya ko matibasol mo? Apay, adi nagpaigid. Nagpaigid, mama. Ngamjak nakabig adagos ti manebela. Iso anasagid ko ti bigao na. Jay lakot 3,000 tinang bastosan na kanyak. Idi imporwak ko iti sangwanan na ti kwarta. Apay ngamin nga impurwak yu ti kwarta, mama. Inyawat yu kumaan na sayat, Saan ko akalabel day jay a tao? Impurwak ko, tadyak kayat akalangan ti kasday a klase ti tao. Manang,
Nakitam ka di babaya nagbayadan ni mama? Heywan, sir. Ididamo kat saan akayat abayadan ni mamam. Kat, anyati ko na di babae. Imbaga nang agkita kayo iti kapitanda. Impurwak ni mamam ti kwarta iti sangwanan na. Unay lakit din ni mama. Kunamot jay babae, asaan na kumakano apidutan. Ngam nagbanugan na kano ti kwarta. Di na kanumot dinawat kada kayaw, sir. Napintas ka di babae, manang. Ay, wan, sir. Napintas mo't a babae. Nang runa no maayusan day jay. Adupay laang ti atiwan na Limpyo pa lang aron ti panagkita ka, manang. Uray da kayo, ket kunayo mata napintas. Ay, sabalin samot day tan, sir. Mayat itan ti pagkalapyo, tatang. Adapay tadlo akadwayo amang iguyod iti iket no kas pangarigan. Paring makaswerte kami, anak ko. Umayak to sumabat dito nunam na maag asumanglad kayon, tatang. Sapay kuma. Tasan asayang tiyo umay mo isasabat, anak. Saan mo't siguro, tatang? Ikararag tayo, makatumpong kayo kumaitipangan ti ikan. Ay na, magdilang anghel ka kuma ako na ti Tagalog. O sige nga rodon, tatang. Tumapog kayo, tagawid akmutan. Awan kadwa ni nanang ijibalay. Mala, kaduam tao dagiti inna dagiti kakadwa ka tumapawg asumabat, ha? Wen, tatang, agtutulag kami to, noon niya nga oras kami nga umay sumabat. At damat la ka din naawis yu akadwa ni tatang mong agkalap. Babaan iti ka barbaro abilog, anak ko. Taluda, nanang. Barang makaswerteda. Damo pa'y matngarod nga itatapugda, babaan iti baro abilog. Huwag ako tapno mabayadan adagos ti loan mo. Wan ngarod, nanang. No lakat mabayadan tayon ti loan, agurnong tayon ti pagpatakder tayo iti pasdek, iti lote nga ilako kuman ni tatang. Umdas nga tati makalapan ni tatang mo, apagpaaramid iti ibagbaga manak ko. Makaurnong tayon tumot laang, nanang. Inton makaturpusak, isunton ti una a proyekto. Ikarkararag ko ti panagbaligim, anak. Kan saan pa'y adakkel ti ipatakder ko, nanang? Padakkelag to no nabaligin ton ti negosyo. Uray inayon munto ti kadaanan nga alahas ko. Tapno mairugim apaman nga agturpus ka. Ha? Adda kadaanan nga alahas yun, nanang? Adda, anak ko. Induldulin ko, tasayang numapukaw. Gaputamay hati pangaramatam. Irwar kohon. Nanginalakit diday jay nga alahas, anak ko. Sa dino ka diti planom apagtrabahuan? Nagturpos ta iti hotel and restaurant management a kursuta. Planok ti agipatakder iti basit a restaurant, kan lodging in iti igid ti baybay. Anya? Uy, dakkel ti puunan a masapul iti kastaan negosyo. Gayam. Idi pa'y laeng, inrugi kon tinagurnong. Oray may sakla ang a vendor, kayat kumot ati lumungaw. San abale? Taamumot ni tatang ti agkarpintero, tasigod kat nga rod a karpintero. Nagngatugayam ti arapaap mo. Gayam. Kakaisuna asaan ang mabayadan ti arapaap. Sa bagay, italaan na amwak day tanga arapaap mo Kunaklakit din no agabroad ka. Kay kayat ko ti agtrabaho ditoy, ngam ti agabroad gayam. No saan ka makabroad? Alaan nakman nga rod kas empleyadom to. Sika ti kaunaan nga alaek, no agbaligin to ti planok, gayam. Dandani ka nagturpos iti kurso nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti mais a hotel tayo. Wen papa, ag-training akpay, tapno sigurado. Rumbang laeng. Adda mang train kan ka, tapno makasursuro ka dagos. Sayang di plano yung amang ipatakder iti sabali apasdek iti asidag ti baybay. Saan mo nga ipalagip na ijay? Tamasurunak laeng. Haging gayta, bakanti pa'y lang da alote.
Ay nalpas ko man ti proyekto ijay no inla ko da kanyak. Ala, bayan nyo daytan, papa. Awan gayam. May sa kano a hotel, ti pag-ujitian mi, papa. Ije kadakalan a hotel. Ijay ko mahotel tayo at ipag-OGT am. Sumuro taklatan iti ibaga ti professor mi. Kidagom nga ro di ti professor mo. Nga iti hotel tayo ti pag-OGT an ti daduma. Saanen, papa? Adda connection ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda ka nung magkakadwa tayo ngag-OJT iti dakkel a hotel, nga agtawid iti sabali a pagadalan. Mayat kumaano sa bali mat to oras da, ta sa bali mat kada tayo. Saan a maliklikan? Nga adda kagiddan tayo a sabali a pagadalan. Sa bali mat siguro a floor ti pagyananda. Alangan mo't nga aglalaok tayo. Sa bagay. Ay, ado tayo samot nga ag-on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuan tayo. When matkit di, Fred? Sa tayo to agsisinukat iti departamento. Sigurado laket di, nga adda makalangan tayo nga aggapo iti sa bali a pagadalan. Iso nga ron ti ibagbagak, gayam. Ngamin, dakkel a hotel, jay papanan tayo. Naswerte mo't day taginatang yu abilog. Takanayon nga ado ti makalapan yu lakay. Isu nga ron bakit? Isu na laeng. Ta sana masango di anak tanti agilakaw. Tamadama ti OJT na. Imbaga tanasingpet mo ti tinulagan na abayar nga umay mangala iti makalapan niyo. Nabayag ka no asuki na dayjay. Dakkel ti pwesto na ija tsindaan. Kabarbaro siguro abayar. Ta saan kumot nga amam mo? Iti sabali apalingkay ti paglaklakwan na bakit? Isumat lagayam asaan ko nga amam mo lakay. Saan a nagkamali ti anak ta anaglawn? Ta nakabayad tayo matadagaws. Nawadwad mo't akan ayon ti makalapan nyo. Ta makaadayo kayo nga agkalap. Mayat nga agpaisaw, no dakdakkel abilog, adi makina ti maaramat a pagkalap. Masurunan. Tapay nga iti sabali a hotel pa iti pag-OGT am. Iso ti kaya ti pagadalan, papa. Kabagyan ti professor ti aking kuka iti nasao a hotel. Imbagam kuma nga adda hotel tayo. Saanen, papa? Ijay mo't ti pag-ujiti anti amin nakakadwak. Peste ket di dagita tattao. Adda nga rod hotel tayo. Anya nga rod ngay, papa. Iso mo't ti bilin. Sumuro taklatan. Tapno na nga to ti grado nga itidday. Sana bale, tanong makaturpusak. Ijay mo't laang hotel tayo ti pagtrabahwak. Ay na, nagpintas ka mo ten iti day nga uniformem kan make-up mo, gayam. Slight laang mo ti makeup ko. Tapno presentable mo't asumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintas ka talaga, gayam. Sika, uray sika, gayam. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay may kanam akad sa aran ti pagjutian ta. O sige, inta nga rudan. Orayan tapay amang lukan. Sige. Ala, umunagtan. Ay, gayam, makitang ka diti lalaki nga umunag iti elevator. Ha? Ti bastos a lalaki? Kadwata dito'y unag ti elevator? Apay nagidop ti silaw iti elevator. Ay, nagsipngat. Awan ka diti kuryente. Nagsipngat mata. Ay na. Oh, aday ta. Insilaw ko ti cellphone ko. Don't panic. Adalakit di generator ti hotel. Sika? Ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Saan ko nga ingagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro akpay lang amin idi nga agmaneho. Ay na. Ay, aday ta, nagsilaw man ang elevator.
Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas a napauluan. Maartapan kanto, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.